Helo, mae Hugin yn cynnal barbeciw i'w ffrindiau heddi. Mae wedi danfon cardiau gwahoddiad I bawb yn Ffalabalam I ddod i'r barbeciw erbyn 6 o'r gloch. A mae Fflam a fi wedi dod I helpu fe gael popeth yn barod. Nawr te Hugin, beth stati ni fita? O ie, tatw trwy crwyn, ie, kebabs a cawl cennin I gynhesu pawb wrth bod nhw'n cyrraedd. Iawn te, wel I ti wedi paratoi bethau, rhai bethau yn barod no. Beth yw rhain, Hugin? Tatws. O, tato trwy crwyn. O, welai. Wel, os na ddigon y rhain dy ti, mae angen ragor. Wel, na I sgwrio taten I ti de. O'r gore. Wel, dyma'r daten. Mae'r brwsh fan hyn. A na I sgwrio fe'n lan. Dyna ni. O, mae eitha glan yn barod, Hugin I weid y gwir. Mae'r daten yn barod. A rhoi tylle ni gyda'r fforc ma. Fyna. Dyna ni. A wedyn lapio'r daten yn y papur arian ma, ynddi fe? Creu bod hwnna'n barod. O, Hugin, mae digon dan I fan hyn nhw'n credu yn dos e, os. Mae pawb yn dod i'r barbeciw, mae'n dechrau am 6 o'r gloch. Tatws trwy crwyn, cawl a bab a ffent o'r osos coch. Cewn sgwrsio gyda hwn y llall, wrth fwyta yn yr awyr iach. Defnyddio fforch neu fus a bawd, roi'r sbwriel yn y sach. Mae pawb yn dod i'r barbeciw, mae'n dechrau am 6 o'r gloch. Tatws trwy crwyn, cawl a bab a ffent o'r osos coch. Wel, Hugin, wy'n credu bod popeth yn barod. Mae digon o amser dyn ni I gael hoi bach. Stedi fyna nawr te. Beth sy'n bod, Hugin? Ti wedi dod ar draws rhywbeth. Beth? Cardiau gwahoddiad i'r barbeciw. Ond o'n i'n meddwl bod ti wedi danfon y cardiau trwy'r post a... Naddo? O, na, ti wedi anghofio. O, Hugin, gwranda. Bydd neb yn gwybod am y barbeciw os nad wyt ti wedi danfon cardiau iddyn nhw. Beth I ni mynd I wneud? O, diar annwyl. Beth, Fflam? Mae syniad â ti. Beth yw e? Ti'n gallu rhedeg yn gyflym, iawn, a ti'n digon bodlon fy nhw amgylch Ffalabalam I gasglu pawb I ddod i'r barbeciw. Wel, mae'n werth trio fe, nod I Hugin. Nawr te, beth oedd y neges? O ie, mae Hugin yn dweud, dewch i'r barbeciw erbyn 6 o'r gloch. Iawn, dewch i'r barbeciw erbyn 6 o'r gloch. Wel, na gyd sydd ti weid, Fflam yw, dewch i'r barbeciw erbyn 6 o'r gloch. Iawn, da ti. Radio Ffalabalam. A dyma'r rhagolygon y tywydd. Mae yna wynt o'r gogledd ar hyn o bryd, ac mae hi'n oer iawn. Mi fydd hi'n cadw'n sych heno, ond mae hi'n siŵr o fwrw glaw o fori. A dyna'r newyddion diweddara am y tywydd. Closach I hynna nain. Mae am fwrw glaw fori. Be, pwsi? Dwi ti ddim yn coelio be maen nhw'n ddeud am y tywydd ar y radio. O pam? Am I bod nhw wedi dweud ddoe ar y radio I bod hi'n mynd I fwrw glaw heddiw. Ac mae hi wedi bod yn wyntog ac yn sych drwy'r dydd. Wel, tydyn nhw ddim yn iawn am y tywydd bob amser nac ydyn nhw. Eier, mae'n edrych yn ddi iawn draw fan acw. O, ydi. Ddi iawn. Nawr te, Fflam, ti'n cofio'r neges? Na ti. Dewch i'r barbeciw am 6 o'r gloch. Helo, bawb. Mae neges da Fflam I chi wrth Hugin. Gweith o 9, Fflam. Llai beth aros, ni ry brysur. Mae rhaid ni wneud el y lleill. Hwyl I chi. Bobl bach, mae roedden nhw ar frys mawr yn doedden nhw. Beth oedd gan Fflam I ddweud wrthych chi nain? Beth oedd y neges? Rhywbeth am dewch ar babi acw am 6 o'r gloch. Wel ydw, dwi'n gwybod yn iawn nad oes ganddoch chi fabi nain. Wel a, mae Hugin yn gwybod hynny hefyd. Ydych chi'n siŵr eich bod chi wedi clywed y neges yn iawn? Nac ydych chi ddim yn siŵr. Wel, mi roedden nhw ar frys mawr yn doedden nhw. Piti na fysa Geraint a Fflam wedi aros am funud bach yn fwy mwyn I ni ddeall y neges yn iawn, yn te?
Be pwsi? Rwyt ti'n meddwl mai dewch a taffi acw am 6 o'r gloch ddwedodd o. O, y taffi mae nain yn ei werthu yn y siop. O, ia. O beth am i mi fynd i chwilio am Geraint a Fflam mwyn gwybod yn union beth mae Hywcyn eisiau. Helo na Blodwen a Twm Tarw. Ydych chi wedi gweld unrhyw olwg o Geraint a Fflam y cyd-defaid o gwmpas y lle? Naddo? O, diar. Dych chi'n gweld, maen nhw newydd fod draw yn y siop a maen nhw wedi gadael neges od iawn i nain. Od iawn wir. Nawr te, Fflam. Well i ni weithio pawb ar y ffarm hefyd ynddo fe. Dere man, ti'n cofio'r neges? Ie, dewch i'r barbeciw erbyn 6 o'r gloch. Helo, mae neges da Fflam i chi wrth Hywcyn. Allwn ni beth aros i siarad â chi nawr. Mae rhaid ni fynd ar frys mawr. O, Geraint, Fflam ar hoswch. Dwi ddim yn gwybod. O, maen nhw wedi mynd eto. Beth oedd gan Fflam i ddweud wrtha ti Blodwen? Dewch i'r barbeciw hefo 6 cloch. Dewch i'r barbeciw hefo 6 cloch. Pa barbeciw a i be mae Hywcyn isio 6 cloch? Dwi'n siŵr bod ti heb glywed y neges yn iawn, Blodwen. Na, rwyt ti'n siŵr mai dyna beth dwedodd o? Ia, Twm. Pam bod rhaid i Fflam y cyd-defaid fynd o gwmpas y lle fel fflamiau drwy'r amser? Mi fysa'n llawer iawn gwell iddo fo fod yn fwy ar y deg. Dwi'n cytuno. Na, Blodwen, dydw i ddim yn gwybod o ble gyd i hyd i 6 cloch. Falle mae hen gloch ddwedodd o. O, mae gen ti hen gloch am dwddwn, does? Falle bo Hywcyn eisiau cael menthyg dy hen gloch di. Dwi'n meddwl well i mi fynd i chwilio am Hywcyn a Fflam mwyn i ni gael gwybod yn iawn. Mae hyn yn ddirgelwch. Helo, bawb. O, dych chi'n ddistaw iawn, beth sy'n bod? O, ia. Geraint a Fflam y cyd-defaid wedi bod draw ar frys mawr efo neges oddi wrth Hywcyn. A beth oedd y neges te? Wnaethoch chi ddim clywed y neges, mi roedden nhw ar frys mawr. Wnaethoch chi fethu clywed y neges yn iawn? Ia, Dwynwen. Rwy ti a Bwni Binc yn meddwl mai dewch ar car acw am 6 o'r gloch, ddwedodd o. Falle bod Hywcyn eisiau mynd yn y car i rwle am 6 o'r gloch. Be, Meica? Rwy ti'n meddwl mai dewch ar Barbeciw am 6 o'r gloch, ddwedodd o. Barbeciw? Barbeciw? Beth ar wyneb y ddeiar ydi Barbeciw, Meica? Dwi ti ddim yn gwybod. Roeddet ti'n meddwl y byddwn ni'n gwybod beth oedd o. O, dwi erioed wedi clywed am unrhyw beth tebyg i Barbeciw, Meica. Helo, Sioned. Mae neges da Fflam i ti wrth Hywcyn. Allai beth aros i siarad â chi nawr, wy ar frys mawr. O, Geraint, Geraint, dwi heb ddeall y neges. O, maen nhw wedi mynd ar ras wyllt i rwle eto. O, a nes i fethu clywed y neges yn iawn. Ddudodd o rhywbeth fel, dewch i'r barbeciw hefo 6... dewch i'r barbeciw hefo'r frech goch. O, diolch yn gwneud unrhyw synwyr o gwbl. Dwad a babi acw am 6 o'r gloch. Dwad a taffi acw am 6 o'r gloch. Dwad acw i'r barbeciw hefo 6 gloch. Neu dwad a Barbeciw am 6 o'r gloch. Dwad a car acw am 6 o'r gloch. Neu dwad draw i'r barbeciw hefo'r frech goch. Be da ni'n mynd i wneud? Does na neb yn y fan hyn wedi deall y neges yn iawn. Ia, Gwydion? Rwy ti'n meddwl mae'r peth gorau i wneud ydy mynd draw i weld Hywcyn ei hunan a gofyn iddo fo'n blwmp ac yn blaen beth ydy'r neges. Wyt ti'n ein doeth iawn, Gwydion. Syniad da, awn ni draw yno nawr. O, na. Mae'n dechrau bwrw glaw. O'n i'n gwybod y byddai glaw yn dod cyn diwedd y dydd. Dewch o dan yr ymbarel gyda fi. O, na, Hywcyn. Mae'n dechrau bwrw glaw. O, diar annwyl. Na ti, cad i dy got. Dyna ni. O, ar ôl yr holl waith.
Mae fflam a finne wedi wneud I gasglu pawb I ddod i'r barbeciw erbyn 6 o'r gloch. Dyma'n bwrw glaw. O, diar nhw. Paid â becso hygwyd. Falle gewn ni gyfle arall. Mae'r tywydd I fod yn sych heddi a nawr drycha bwrw glaw. Wyt ti'n mynd glychu, wyt ti? Dyna ti. O, paid â fod yn... Iwhw, Geraint! Helo? O, da ni wedi dod ar car I ti. Ac, faint o gloch ydi? Faint o'r gloch? Wel, mae'n 6 o'r gloch. Chi wedi cyrraedd mewn pryd. Sioned, beth yw'r smotiau coch nas ti ar dy wyneb? A pam eich wedi dod ar car yma? A beth yw'r un? Taffi? Nawr, da ni'n dechrau deall. Yn deall neges fflam. O, ia'r neges oedd. Dewch i'r barbeciw erbyn 6 o'r gloch. Ie. Wel, mae di stopio bwrw nawr hefyd. Fe gawn ni bwyta allan yn yr awyr iach wedi'r cwbl, Geraint. O, da iawn. I chi wedi dod i'r barbeciw I chi gamddeall neges fflam. Hwyl fawr I chi. Hwyl fawr. O, da iawn. A ti fi'n agor dy got. Gai gael un o'r kebabs? Cei, ti'n moyn?